Merhabalar arkadaşlar. Şu anda İspanya'dayım. De Crisma, infúndase en él la fuerza del Espíritu Santo con la que ungiste a los sacerdotes, reyes, profetas y mártires, y hagas que este Crisma sea sacramento de la plenitud de la vida cristiana para todos los... Y él se puso que Córdoba un país. Es que yo no sé el país. Çok utanıyorum. Burası kaldığımız ev. İşte bakın dostlar. Biz ta buralardan araba kullanarak geldik. Ama güzel bir yer. Burada akan bir su var. Arkadaşlar bir de buranın kestane ağaçlarından evleri meşhurmuş. Böyle sokakları daptar bir yer. Bir yere gidiyoruz. Turistik gözükmeye başladı sonunda. Şurada bir fotoğrafımız var. Şimdi. Bence İspanya genel olarak şey gibi gözüküyor. Amerikan filmlerinde hani doğudaki bütün ülkeler sapsarı oluyor ya. Bütün evler sapsarı. Western. Burası güzel bir şehir. Ne diyorsun?
Rahip biraz öne geldi. Genç rahip vardı ya. Millet orada sıraya girdi. Sırayla gelip cebine mi döktün? Galiba. Kalabalık tabii, ben kalabalık severim. Devam edelim. Şunu biliyor musun? Biliyorum. Alalım mı? Olur. Sen bir şehir olmalısın Adana. Belki Granada, belki Eylül, belki Kırmızı. Gövden ruhunun yaz gece... Ne? Diyarbakır avluları var. Çok lezzetli. Çok güzel kokuyor. Ben dilandım. ...15 dakika. Oo. Canım, ben bulamıyorum ya. Burayı gör.
Generation of the Nazareth. Ha bak şurası. Şuranın altı herhalde. Değil mi? Bak şuradalar. ¿Ha puesto la música, no? Çok güzel kokuyor. Ya bana adere de bir şey lazım. Ya. Bize de alayım. Arkadaşlar Granada nar demek olduğu için böyle dubalar nar şeklinde. İlginç bir falafel. Relleno. Çikolatalı. Çikolata bende daha mı fazla? Evet.
Taha'nın şapkasını yeni aldık. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Niye videomu sabote ediyorsun? Man is responsible for maintaining a balance between mankind and nature. Evet, çok beğendim. Müzikleri en çok beğendim. Bakın arkadaşlar, burada bir kuş var. Gördünüz mü? Python'a binelim mi? Hayır. Ay, çok kötü kokuyor. Kol dere gibi koktu.
Arkadaşlar geldiğimiz restoranın çatısı.